ពេលចឹងយើងជ័យលក្ខថាណាបន្តពីមេរៀនណាណមោតសោភវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធោសនមោអសសកត្តមអរហតសម្មាសម្ពុទ្ធោសនមោតអសង្ឃរោហតោតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធោសានឹងម្សិលមិញយើងរៀនពីចារិតសិលរួចវិរិតសិលណាចារិតសិលវិរិតសិលរៀនវិហើយរៀនពីអភិសមាចារិកសិលនិងអតិប្រមចារិកសិលបានប៉ុណ្ណឹងណាហើយក៏និយាយលោកបច្ចៈខាងក្នុងនោះទៀតថាបើកាលណាតើអត់មានអាជីវវត្តធម្មកសលនឹងទេដែលជាអភិសមាដែលជាអតិប្រមចរិយកសលនឹងទេកុំសង្ឃឹមថានឹងបានអ្នកចាំមទែៅនទលេោករត់ខំស៊ីស្គ្រីនមកអេចឹងអត់ទេសូមនិយាយចឹងអត់ទេចាដោយតែពាក្យដែលព្រះដែលមានពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថានេះកាយកម្មក្តីកាយកម្មក្តីវិច័យកម្មក្តីឬអាជីវៈនៃបុគ្គលអ្នកនោះអ្នកនឹងបរិសុទ្ធទៅបាននឹងវាលួសណាតែអភពាវៈនេះអាចំណាយក្នុងដើមនៃមគ្គនឹងដែលជាកាយកម្មវិច័យកម្មនឹងអាជីវៈនឹងការចិញ្ចឹមជីវិតត្រូវនឹងគឺល្អត្រឹមត្រូវបានទើបអាចសម្រាប់អ្នកបានបាត់តើណាបាទអូខេគឺដូចជាតន់តអស់គ្នាតន់តន់កោនេះតទៅមុខទៀតក៏លោកលេងឆាប់ចាប់មករៀនទៀនរៀនអីកុំឲ្យឆ្ងល់លេងហ្នឹងរំញាបសួរលោកគ្រូបាទឥឡូវបន្តពីហ្នឹងទៅយើងរៀនគេបន្តពីហ្នឹងយើងរៀនសល់អីទៀតពីនៅពីមិនតចប់ទេវិនិវិសិខាបទានិខតទានុខតកានិតិឧតានិអ៊ីទាំងអភិសមាចារិកាសេសាវានឹងមន័យទៀតសល់នឹងដដែលតែលោកបកស្រាយមន័យទៀតណានៅតែអភិសមាចារិកាសល់នឹងដដែលទេតែទុកហៅមកម៉ោទៀតយល់ណាគេខ្ញុំសេដាក់ copy ទៅដាក់ឲ្យហើយញាតិញោមអាចមើលបានស្រួលក្រៅពីលោកនិយាយចឹងហើយលោកនៅនិយាយម៉ូតម្នៃទៀតវាមួយន័យទៀតណាបល័យថាវាមួយន័យទៀតសិក្ខាបទាននេះឬសិក្ខាបទចង្លាយយានិពុណាវុតានិដែលប្រធានពុគ្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងហើយជម្រាបសួរលោកគ្រូអិតិថាខតទានុខតតកានិរីសិក្ខាបទទាំងឡាយទុយទុយអិតាំងសីលាំងរីសលនេះឯងអភិសមាចារិកាំងឈ្មោះថាអភិសមាចារិកាទេសាំងសីលាំងរីសលដ៏សេះអតិប្រមចារិយកាំងឈ្មោះថាអតិប្រមចារិយកាំងឡាចូលហ្នឹង
ទាំងសរុបមកវិញថាយើងអត់ទាន់ចប់អីគេអតិប្រមចរិយៈសល់នៅឡើយទេអតិអសន្ទុះអាចេះច្រឡំអភិសមាចារិកៈសល់នឹងអតិប្រមចរិយៈសល់នៅឡើយទេយើងអត់ទាន់ចប់តើណាលោកគ្រូអត់រីខតទេលោកគ្រូបងខ្ញុំតិចចុញបងថាមកភ្លេខ្ចញុំមមកានចូលវិញខ្ញុំភ្លេចបិណ្ឌហើយខ្ញុំភ្លេចរីខតលោកគ្រូអាចចាំយកពីក្នុងភេមិនតរៀនហ្នឹងណាចឹងយើងយល់សេចក្តីហ្នឹងហើយមើលយល់សិក្ខាបទទាំងឡាយណាតូចតូចហើយអាពាក្យសិក្ខាបទតូចតូចនេះយើងក៏អត់យល់តរៀនវិន័យអាហ្នឹងសិក្ខាបទតូចតូចហ្នឹងនៅក្នុងអត្ថកថាលោកបញ្ជាក់ឧទាហរណ៍ថាបើយកបរាជិកទៅធៀបជាមួយនឹងសង្ឃាពិសេសសង្ឃាពិសេសឈ្មោះថាតូចចឹងទៅចឹងរឿងចំណុចត្រង់ហ្នឹងហើយដែលព្រះថេរៈធំធំដូចជាព្រះមហាកស្សបៈជាដើមពេលដែលព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងដោយពាក្យថាអ្នកទាំងឡាយប្រាថ្នាដើម្បីដកសិក្ខាបទរបស់តថាគតអាចដកសិក្ខាបទទូទាំងបានប៉ុន្តែព្រះកស្សបៈអត់ដកទេអត់ព្រមព្រៀងដកទេព្រះសាអីព្រោះព្រះអង្គអត់បញ្ជាក់ថាទូទាំងហ្នឹងស្អីខ្លះចឹងអត្ថកថាទាំងឡាយក៏ពយល់ពាក្យទូចតាចហ្នឹងគឺសង្ឃាទិសេសវាទូចជាបរាជិកហើយដល់បាជតិយៈទូចជាសង្ឃាទិសេសចឹងទៅចឹងទៅក៏អត់ហ៊ានដកទេទុកគាត់ទូចជាបាជតិយៈចឹងទៅសង្ឃាទិសេសទូធំជាងធលចៃធលចៃអីទូចជាសង្ឃាទិសេសចឹងទៅចឹងសក្ការបត់ទុយទុយហ្នឹងក៏អត់ហ៊ានដកចឹងតែអញ្ចឹងនៅក្នុងទីនេះលោកក៏ពន្យល់ដោយន័យមួយបែបទៀតថាសក្ការបត់ណាដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់ត្រាស់ថាសក្ការបត់តូចតូចទុយទុយហ្នឹងសក្ការបត់នោះឯងគេហៅវាថាអភិសម្មាចារិកៈសិលតើមានន័យថាបុគ្គលនឹងបើសិនណាជាបដិបត្តិសក្ការបត់ទុយទុយស្អាតស្អាតនឹងបានហើយទើបអាចឈានទៅបដិបត្តិសិលដ៏សេះដែលជាសិលធំមកបានយល់ណាយល់លោកចាហើយយើងចេះថាអាទុយទុយមិនធ្វើទេច្រាស់នេះការយល់របស់យើងទុយទុយមិនធ្វើចាបើទុយធ្វើមិនបានផងត្រាធំទៅគិតអីយល់តើណាបងបងចាធីតាបើចាលោកគ្រូតើណាបងអ្នកនាងយើងរងថ្ងៃហ្នឹងទាំងខ្ញុំទាំងបងឯងឯងប្រមាថគ្រប់គ្នាយ៉ាប្រមាថហើយចេះអួតពាក្យសិក្ខាបទខាងលើកន្លែងម្យ៉ាងវិញទៀតភ្លេចអសតនៅឃ្លាខាងលើ
paragraph ខាងលើមួយទៀតខាងcóលើlắm phải không? Đấy tục sân để nhưng có một cái thằng ở thời điểm vô sân nè một chán cái lại trò tiết mùi bánh tiết sẽ khá bọt tương lai ná nít được như này nít bị phải kịp lấy ấy. Như cái tài mà chắc là mình lấy tiền lựa toàn off tiền vì mình lấy tiền sắc hạ bọt na đại chi rọp cho upata rọp cho sắc hạ bọt đại chi upata vi phèng chúng ta thả ati pramcharika cả sở sắc hạ bọt đại mau không bọt khăn cả chúng ta thả api samacharika sở anh nên sắp tiếp chạy cái tiền chạy tiền đó chẳng đấy bằng Ừ. ao Chắc là khổ bị thương đọc ai gì pi đây đọc pi dương áp chế dương trai thương mệnh bằng thằng pi bằng ai áp chế chắc không là ai khổ thương mệnh đấy pi là bằng ai áp chế chẳng ai ta bằng ai trai thương mệnh kru bị dương chắc là kru bị dương nó mày chẳng như thật pi bằng ai xin toàn xua miên bằng ai tờ mơ luôn anh à, toàn miên ấy tờ mơ luôn anh cao lúc ngủ và miên thì sẽ toàn thâu tha lấy rồi lúc ngủ xua nhưng hồi kia xong đó thì chúng xưa thập anh bị p ấp đài bọn chết ai áp nha chế bọn anh ai từ trai thương mình mạch ừ, chưa trả ấy lời ấp như chết này ấp chắc ấp chết xua thử lại khơi nhạc ơi khơi nhạc lại ấp chết nâng ấp chết ừ. riêng ấp chết riêng Lại bị riêng khuyên ấp chỗ bay nè chết từ đâu khuôn anh bao mưa nè khuôn anh ba nè ấp chết xua được bong khổ bong thi đà vì bong ai chơi bong ai bay nhau mặt trái nhau xua được khổ mày rồi thằng ót chậm lại á nhau mặt trái nhau xua khổ vì lại bong ai chơi trời phượng rồi bị thi mất phượng chơi lại cái trong ban là con đang nghe họ vì thấy nó mình hiểu nữa còn trang là phụ thế mà chúng ta gọi là bị chạy hả trong ban là không bị nấy nên không bị nấy mình sẽ khá bắt bỏ sầm đấy à, hai nơi ca trời bắt trời pru an nhiên là ta ở đâm ta trời đây chứ mà không bị nấy bà không bị nấy vậy thà bỏ chết trời bắt đây thà ở chết trời thừa chết bỏ chết con trời đây ở đâm con trời đây bỏ đâm trời thừa đâm hay là mấy tôi yên đó đấy hay bọn bọn tháo stop record vào tiền cận đại chứ này Đặt bài năng lực rồi. em record có nhưng record cái đấy tôi ở đại này cái gì còn à
Sẽ ghi vậy để khơi nhanh nhỉ. Màu thon trên châu rộng khó màu nào. Đã nên khó đi khó người chứ. Thằng quạt ọt xì và mà lại ọt lư hiện là ạ là ồ đó. Xin đi xa. Chà lục hồ. Cứ đi khó đấy. Chà lục hồ. Tôi nơi rừng để dân trời đắng trá nó nhiều nhiều chân hà chán nó thọ bỏ Cha là cụ cha. và chẳng nhung trời điên to to sân mà toàn ấy bằng riêng sân okay. Mùi bình tiết sau na đã rộp đại lúc rộp bình châu phong vị phèng tiền phí vì sao lại hạ úp tàu vị phèng cứ miên đề tha lùm ắt sạc hạ bọt rộp bọt bị khốc nâng bị khốc này sạc hạ bọt rộp bọt bị khốc nâng bị khốc này đại lùm ắt tiền vào màn nâng cái hai thả úp tàu bị phèng úp tàu bè phải tiền phí thằng song khang nhá toàn nói nhau cứ sạc hạ bọt rộp vì khâu nằm vì khâu này cái hai thằng à tị bồng chả là cả sợ và thà sợ đại chi chấm nấy càng đau nấy bồng chả là thua nấy mẹ cả bồng chả là sợ đại rob đại lúc rob mình cho không qua được khăn cả cái hai thằng à phí sama chả là cả sợ qua được khăn cả đấy không vậy qua đang đọc buồn á qua đang đọc buồn miền này tham miền a cả sama như mình lược à và sẽ cả vua nhận nơi không phải tiền nó trở thừa mày nhận nơi không ở rám nó trở thừa mày về đủ để mà còn cả cái chỗ mà đó nhưng tôi gặp thằng đi cái lạnh cột trời thì ca đi cái lạnh tục tật đi cái lạnh pre đi cái lạnh đam po ấy trên cái đám này là hai tháng thấm à và sẽ cả vợ vợ để nhận nơi tiền trời phục vụ và để mặt tao nói nhau hãy đọc về à còn cả vợ trời xua đài mà đó xua thay na tới cái lại na bây giờ thì can lên na nên cái hạ con thì cả vọt nhiều trời xả xua hiểu đấy nhiều cái trời xả xua đài thật lại nhưng nên na hay ti cô cho nơi vọt nữa miền ti cô cho sản phẩm chẳng hạn bạn bạn đào từ từ thẳng na ấy chỉ đáng là sẽ rướng lại tới xả xua cái từ bên trong màu nên cái hai tháng à qua sẽ cả vọt nữa à còn được cả vọt để trời thử vô đấy không nếu không lực tập pi vọt nó máu thì miền vọt xem xem tiệt miền upachia giữa vọt miền upachia trời phải bắt cho môi con sa mai con sa đại chia hai sát thị hi rắc hi rì cãi năng trời phải bắt cho môi upachia mai năng miền rừng trời dây thằng o nè chẳng không vọt khăn cả tiếng đọc buồn năng miền dây thằng o tại là sao về anh biết nhưng mà bạn lược mọi thông tin như thế nhu liền bày đọc vì này bày đọc này không copy cho là vẽ tới nhu khơi này nè nhu chẳng cùng bàn riêng này nhu cùng riêng tất ớt tổng bị đau nó chọc chạy chết tập hư và lấy sọt nhóm chạy máu nhóm prai và đá nhóm đi và đá nhóm riêng nhóm và đá nhóm bạch phải vậy anh ta chen chui lui bỏ cùng được hơi qua này nhưng bạn thử ấy
bỏ nó đồng bây giờ mà gì này rồi chui hết đấy nhỉ cha không lục chui cùng không rồi chui cha lục rồi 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 bỏ máu vô chạy này riêng tiện lịch phơi này nhỉ thì tiện thích phơi tới nhuộm vẹn mùi nó nhưng mà riêng sơ vẹn mùi nó cứ riêng bảo phơi thích riêng toàn chọc nhưng thử phơi rụi môn này thích rụi môn này mà bị chân với nhau rọc thử ảo rụi tới nhuộm mà phơi căng này tới nhuộm riêng hết nhuộm miền phơi thử ảo này lên bà còn nhẹ chân non cõi rất là sruol thiệt đôi nhẹ riêng bị thay chặt chân non cõi nó sruol không miền phơi chỉ nói vào mà tháo nó sẽ đi thế giới phải đang dùng copy ở này nè đang còn còn khơi không bị áp bị samachari cả vót nâng bị ấy anh sơn tổ áp bị samachari cả sau nâng áp bị pramacharya cả sau đó miền đó là vay này và là gì riêng mà nhé chứ phải bọt này cả hai bị nâng từ lựa ấy gì đấy anh sơn oh nữa lúc bây giờ tỏ tiệt lúc không lực làm tỏ tiệt hà tassa sampatiya ati pramacharya kang sampajate lúc tha ati pramacharya kang ri ati pramacharya cả sau đó đại dương hai tha ati pramacharya cả sau mà nhá cứ sầm đai từ lời cái sắc hạ bọt rồi bọt bị khổ này để miên máu không ụp tàu bị phèn đó xong rồi với sầm đai từ ruồi bán đó có đời xa ta api samacha bà sân diện rồi mê sầm rách pru kê ri a sầm rách nữ như bà pru cũng bà thật đau bà thật đau bà thật đau thì mưu bà lấy cái đăng kìm nhầm đấy lại là cụ bà pru nà cụ bà pru vì phót đôi kìa chẳng mình nên thật sầm rách bán tuol tái thì cái áp phí sầm rách chà rì sau nâng thư ba lo đai à vọt và phải bắt bắt rõ khai cơ bản đó đã tớp ok tớp sạc hạ bắt đầy miền màu này không úp vào tàu bị phén đó vô đây nhớ đã miền màu không bị khổ ba thì màu bị khổ này ba thì màu ấy đó không bị phén đó nâng xâm lại bàn bà mình chẳng tế xâm lại bàn để vừa nhung vọt phải bắt tôi tái áo thư có này vô đây nhớ hay rồi ngay nếu như click rừng sót mà nẹ bùa thơ rừng này ngay rồi ngay nẹ bùa phị trào hay là chẳng tới vườn đề xa bởi tự nhiên phơi lộ nhưng cần mơ bạn ấy nâng thơ rừng ở nâng vì chẳng á hay dương trẻ trong tha bùa Phật trả tục à, tụ Phật trả tục là cao tình ơi bởi đạo Phật trả bỏ nâng toàn nhóm cho tha tay rồi chào đạo đấy chị diêm được rồi nhưng mà hà lợi dương ban riêng sắc xài đăng sân thơ em chỉ em thơ to to tiết tơ ok dương gì đừng ông mấy những ở viên nó biết viên là ai đó nhục còn là trong mà hang thoa bỏ này hay vừa nãy nâng sắp bị dương hay giờ được bắt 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 bắ
Tại thua bỏ ông trời ta báo các nhân dân hà. Bởi dương ảnh bác ảnh bán này. Dương khai kia chia dương quý bắt thua bỏ ông chọc đúng không? Bán nơi được kia chia. Rương ấy dương còn tha ta bỏ ông kia chia. Tập Mệt bắt bỏ ông này. ông Nhìn con ok xa dương. Đó, mệt. lên nhờ api ok Ok. ok mình được khu khơi space lên nhà api smart cha. Tìm đá cua đá. Thầy chấn nó đâu miên phê bán cua. Tại mà biển này không bị giật mẹ lục phô trong ớt á. Đỏ tam năng trong ớt thì. Đôi riêng bị giật mẹ chẳng. Còn là riêng bị xâm rái cho ra nhá. Về nắng và tơ mình phải giải bằng trọng tơ tơ đi còn là tơ cũng uột nghĩa thế siêu trọng tơ đó trọng đồ chặt với nhau tơ gì tơ rừng và quay đi tơ mau đọc này thôi thì mày tới rồi nó à sao huy dân hỏi à. Cô trong này bà điền mình đó. À, thì promi cả sở romain sầm rạch pro kriya sầm rạch nữ à phi sầm cha thì cả sở đó chứ mình đi tham bách kỳ thao ba trong ao à thì promi cha thì cả sở đại chi upa tàu phèn sắc hạ bát để miền mao không khẩu khẩu này bát mao nữa sầm rạch tự bàn lõ vì luôn na tại sầm rạch vì cá thưa vọt bát để bát túi túi chân ta vọt bát bát đại chi à thế cái smart charika à phi smart charika sau này hay bảo tết gọi là này đối với đại phật minh và phi bảo ông trong đại thà nhưng mà người ta niệm tên nhà pro hai được nhắc tại quyền đại phật minh phi a hạ trong tra hai tại thà được chứ này phi quyền như cầu tương lai phi cầu đi với cầu sau và tạ nụ anh hôm mang nhang thoa à phi smart charika cử à phi smart charika sau thà bệ bồ đề tòa mình toàn ở bồ đề bồ nơi lõi bồ đề sẽ tệ nâng một bên thông mang nơi thọ a tị brahmacariya căng nơi a tị brahmacariya căng cư a tị brahmacariya sở y tệ e tăng nâng thưa ở bình này cái nâng thưa ở bình làm sạp mà bạn một bình nhưng thưa bình được nghĩa tại nâng thưa ở bình sạp lõi chuyện là những trong gì thầm ách ba bình nơi à à phi sma cha cả sau lưng ở toàn bàn phong từ thưa ấy ấy à ti pramacharya cả sau lưng quỳnh mạch bàn chẳng chẳng á nhưng chúng ta toàn ấy Đoan của toàn Đoan. thế thì nhiều trẻ bị ông tao bị phe say say nên xem đừng bao thân bị đầy to bị đừng tới nhiều trẻ nhiều quạt lọt đang lười hai bàn y tế pro hai được chứ nào ít tệ ê tăng ri hẹn nụ ai tha năng chỉ hẹn nạ với chế tệ rồi mẹ mình miền lại hẹn để tha mình chẳng bạch bạch để bạch sạc hạ bạch tui tê sạc bạch để bạch thông là mong tư vì bàn hơi mình bạch chẳng miền sau tê tê chẳng bạch thông à thị là mong tư vì bàn hơi nấu no về rồi đó
Ừ. Chô lục cụ. Bà tôi thừa ban không thầu thừa không mạch ban. Bà nâng pi bà bốt đấy nhu pi bà bốt mà trăng mà thế tên nạc lô hai đôi nó phải có viên đi ra mềm phía bọn đáy trăng lưu mà từ chỗ này ấy em vừa lấy cái này ha này dùng copy tiền máy dùng prai cặp lấy đấy được như vậy em sẽ đại brain mệt ta bạn nhầm mà chọn khác về nhưng cứ à nó khơi đã còn sao hiện khác bằng ngày tất nhiên của dụ tràn tràn hay tam lại nhóm nhóm tọa viên việc mê là về gì lỡ lúc về lúc ta sẽ tới vậy vậy chả hay là đã đăng bỏ năng tê ở miền nào bảo hành đều bị chậm tê mình miền ta món á đọc xã miền này à miền bà lây bà cu bà tiên hãy bỏ ra hạt phó lấy nhé miền này đấy được khi mà đăng Mình ấy nên được không? nè ấy chân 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 na là đa riêng chả miền chăng đấy không ấy đa riêng chả đã khơi nghiệp riêng chăng đấy chấp chặt mà cua chăng đấy đúng nè Năng chị hay tôi hết đúng bình tĩnh tôi không miền là thể đấy nhầm xuôi miền ăn lấy sai nhưng mọi người ăn mì lên lực rồi ăn mì lên lực đại miền sao cả bây giờ chẳng ở cả bây giờ chẳng đi nơi lại hơi thường mà chỉ luôn nơi cũng cùng chọn vẽ tí tuổi nên thừa bàn phong rồi lại bằng cái này na vậy chứ phục làm nhân hòa lắm bỏ phật khoa kia tự đó nó chữ tự nó bằng thằng phật khoa nơi không có này làm có áo âm bật vào Pascolo nơi là cổ tỏ. nè từ từ nào bắt đấy vì passport đi rồi tới gần thế vì passport Hậu cục passport kia trao mà nhấn bát bát đấy là cô à. passport đi Hậu với nhá. passport mình Passport ok tao thì kì. Con này xe thi mẹn cục bọc kia bọt trao loại kia của khán từ đây nó mẹn đi hay ok họ passport của con ai nhắn tới được rồi toán lại lên toán chân chân con là ta cùng cùng
tiệt nhưng cái tham ấy à tị phạm trả dạ sao à phí mà trả cả sao nâng phạm trả à tị phạm trả cả sao nâng cứ mình phân năng mình pi một năng chào ai chưa đấy chẳng miền màn đấy đúng không bay này mà đấy bay này ở đấy nhau Vậy này bay này vì vì màn đo này bay này ok tới một tiệm còn làm kiếm tầm nhiều chỗ đó nên chờ nên tục chỗ đó tạ thì dạy tục kề chỗ đó bị vì là tại sao nữa à vì là tại sao nên xua trên kề đúng không xua lắm vì là tại sao nữa à vì à, là tại sao anh ấy chẳng chẳng đã cho nó chướng ao nhu mùi sân đã về đầm anh ấy tục cả phí của tỷ bảy này không của phí của tỷ bảy á đúng không ra với mỗi công khăn luôn chúng anh nhung cầm cầm pia nhung cha là cô nhung nhung cha mai là cô phép ha nhung chiết môn ở pol sạt trở về à. Lo chan chan ít sắc phát để thâu cặp chan ít sắc phát dùng dùng hay à bài chui rồi rừng bằng smile ta không phá cụ không ơi lục ru ai tầm nẹ tầm nong mật kịp lục khổ vì mơn mơn chân mày trường chứ mày anh trường một mày chứ mày thà nát ru trong thong còn học riêng có phụ nhẹ ca nghe quận tây mà anh đã nát ru trong sao không lục khổ và hiện nhung hà nâng dân sạch họp thơ chiệt môn á chân kê họp chui lục khổ chân chiệt môn nó chân là lục khổ chui kê bên tất chẳng chẳng tôi vì bọn đã lo là hôn mà bạch vì nhưng em bằng anh con do mà quay tại cứu đấy đó bộ đã mùi khổ rồng rồi sao bị mày bay mặc lục về thì đi chẳng ai chẳng rình tổ ai chẳng này cái à tha bạch thổ bên à tha vậy à, đi bìm vậy chứ đó có bìm nên cái bỏ thao ngày nó qua bìm vậy này chứ ý bọn chẳng cái mày mẹ được nè bọn thật đạt công kia an cái trong chùm nia nha bọn bọn phải nào dương bay trời chùm nia chứ đây sang đi sau đó xe mà đã có khói là nó gì mùi thế này đã xe cứ sau là xe cào kỳ cái kia vi cha cái vi tại sao cái gia vi cha ngay cái vi tại chết sắc ấy nhiều vi tại chết sắc nó cứ cái hào tha vi tại sao đó là chết tana đây chỉ tua sao xây xây này
chữ đám nó cái hai việt thá ạ vì là tại sao nhớ đấy sao đã là sao là mình mến chía vì Được. vì là tệ tránh cái hai thá sao là mình mến chía vì là tệ tránh cái hai ạ vì là tại sao nhớ đấy sao xem tí vì là tại sao toàn nhủ Toàn luôn. trong mình miền pi chẳng hạn chẳng sao mình là pi dạng tê mình phải là ai chọn em hỏi năng ngày này bạn buồn rừng sòn tí cái nhưng cầm rục cạch nhỏ nè đúng nên Sắp sửa ai lực rồi. bác ban mà nè ban mà tí không Ban tâm an chất sai sẵn tí lực rồi. ru trong phần tha phương ấy phương ơi every time công phương công thư hết chỗ thì rõ ngày lũ bà viện mang mang lộ hay nhưng bọn dù là nó mang mang lộ nông đang xây mà à mang mang vì sao phương miên ấy vì miên này bị dàng vì miên thư trầm trời muối thư thư xe mạng ai cái hai chín nít muối à mang mang lộ lộ nó thật thư chín nít chỉ cao à thư rừng ta đang ta hay khi lộ sổ bảy đỏ đá chả lỡ nhầm đã xa tầm nó cứu không tôi thưa rừng đã tiền đang là ta đã nhóm nó cứ không một chiếc nó tự nhiên là hốt Chắc chả ăn bóng quá chẳng của nhóm tầm nó là khổ đại hiện ra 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 tới nghe thấy hiện ra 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 trong tầm nó này nên tầm nó mà tầm nó là riêng trai trai nên dễ hướng trai trai chẳng tên dễ bị rương tha bụt trâu đo mau riêng có riêng mau đo mau bằng riêng cứ bỏ riêng ta bỏ ai vô mà apply cái hiện đá ấp hộm lăng thế nào mến làm ông cho riêng anh đang mẹ chọn vậy chắc okay, lại như vừa rồi đã này sau tất cả vụ này vụ pi tỷ bốn này của vừa rồi đây lại vừa rồi khang lại này mình này mong thảo chào mình này thả mình sẽ dạ dừng prai tham ách tỷ à khai tỷ à khai miền pi tỷ à khai cứ tam hà mũi tỷ à khai cứ tập thể thị mùi alo đo này đo là đo quạt lúc đi đo lại gì nói cho con lấy cho mà rồi bạn nhau không phòng riêng mà mày chơi được không con luôn mà muốn lúc lại mà lên sân mà ngồi sport lại nhau không ai lúc đang không thưa càng nghe thôi không không ai về rồi đi không biết là mình ấy tên mà xua ở riêng ở riêng này ở trong riêng lúc nhà bắt sập đất
អ្នកហាប់មកចឹងក្នុងសិលពួកទី4ហ្នឹងណាញោមពួក2ទី4កន្លែងហ្នឹងគឺវាមានអនិច្ចយៈហើយទីអាស្រ័យហ្នឹងនិស្ស័យនិស្ស័យហ្នឹងប្រែថាទីអាស្រ័យណានិស្ស័យទាំងឡាយនិស្ស័យមិនមែននិស្ស័យស្នេហ៍ទេញោមណានិស្ស័យហ្នឹងថាទីអាស្រ័យទៅច្រឡំនិស្ស័យស្នេហ៍អូនបងរឿងទៀតបងថតស្នេហាខ្ញុំអីបងចាលោកគ្រូចង់បងបើចឹងបងចាស្នេហាកើតបុណ្យចេះស្នេហាចាំកាលមានឱកាសបានស្នេហាចឹងហេស្នេហាកើតបានទីអត្រ័យទាំងឡាយពីរគឺតណ្ហតាែនិស្ស័យនិងទិដ្ឋិនិស្ស័យចឹងនៅក្នុងពាក្យយើងរៀនគេហៅថារៀនអំពីនិស្សិតសិលនេះនិស្សិតសិលអនិស្សិតសិលសិលសិលពួកនេះគឺពួកទី4នេះវាមានវាឈ្មោះថានិស្សិតសិលនិងអនិស្សិតសិលទេមិនមែនឈ្មោះថានិស្ស័យសិលទេយល់ណាតែនិស្សិតប្រែថាអាស្រ័យអញ្ចឹងអាស្រ័យអាស្រ័យអីគេអាស្រ័យនៅទីអាស្រ័យធម្មតាតែអាស្រ័យនៅទីអាស្រ័យយល់ទេចាអាស្រ័យនៅទីអាស្រ័យចឹងអាស្រ័យនៅទីអាស្រ័យហ្នឹងអាស្រ័យនៅទីអាស្រ័យគឺសិលអាស្រ័យនៅទីអាស្រ័យហ្នឹងគឺមានអាស្រ័យនៅតណ្ហានិងអាស្រ័យនៅទឹកខែចឹងអាហ្នឹងគេហៅនិស្សិតសិលនិងអានិស្សិតសិលជំនុំគុំផ្លាត់ផ្លាត់ចប់ហើយអញ្ចឹងបើសិនណាជាយើងអត់ដឹងពីនិស្សិតសិលអានិស្សិតសិលនឹងទេហើយនិស្សិតនឹងគឺអ្នកអាស្រ័យដល់ពេលគ្រឿងអាស្រ័យឬក៏ទីអាស្រ័យរបស់គាត់នោះគឺតណ្ហានិងទិដ្ឋិចាចាចូលកាមេរ៉ាហើយផ្លាត់ចូលកាមេរ៉ាអ្នកសញ្ញាញោមលោកចាស់រៀននេះណាហើយលោកចាស់គណៈពង្រឹងបរិញ្ញាបត្រនឹងសល់ចាំមើលនេះញោមលោកចាស់ញោមចេញហៅនៅហ្នឹងនេះញោមហៅញោមហៅមិនញោមហៅថ្វាយគុំលោកទេគណៈសន្និបាតកាផនទេគណៈថ្វាយគុំណានេះគណៈថ្វាយគុំលោកចាស់ទេគណៈសន្និបាតកាផនគុំផនទេគណៈសន្និបាតកាផនទេចុះមិនលេងបើកមិត្តប្រភពអរលៀងបាទតាលោកគ្រូគណៈមស្ការក្របថ្ងៃគុំនោះចាស់អបន្តេនេះអូសរសៃស្អាតអញ្ចឹងនេះអសអស់ហើយចាស់អាចនឹងសក់ហើយនឹងថ្មីអតិនមានចាស់មើលនេះមើលរាងស្អីអញ្ចឹងទៅនៅកាវិកៈមើលតាមស្រួលអត្រាបញ្ញានឹងកាវិកៈខ្វល់ហើយគុំអរិនពិសាលបានទេអ្នកចាំមកនេះអ្នកជ័យបញ្ញោគាត់ចឹងហ្នឹងអើយក៏បណ្ណាជ័យខ្លាំងទៀតអត់បានទេញ៉ៃញ៉ៃកាវិកៈមានស្គាល់អូខេចឹងញោមចាំកន្លែងនេះព្រោះខ្លាំងហើយចាំមើលមកវិញចាំ
បកស្រាយទៀតគាត់ដឹងថានិស័យមាន2គឺតណ្ហាមួយនិងទិដ្ឋិមួយអញ្ចឹងមិនទៅហៅថានៅក្នុងនេះខ្ញុំនិយាយខ្ញុំនិយាយត្រួសត្រាសចាស់ណានៅក្នុងនេះលោកប្រាប់ថាបើយើងរក្សាសីលឲ្យប្រាថ្នាឲ្យកើតជាស្ដេចសកទេវរាជឬក៏ជាទេវបុត្រណាមួយចង់បានភវៈសម្បត្តិចង់បានសម្បត្តិកើតទៀតហ្នឹងណាអាការរក្សាសិលបែបហ្នឹងគេហៅថាតណ្ហានិសិតសិលមានតែសិលអត្រ័យនៅតណ្ហាតើណាហើយបើមួយទៀតបើញោមចង់រក្សាសិលដោយទិដ្ឋិមានន័យថាអត្រ័យទិដ្ឋិហើយរក្សាសិលមានន័យថាញាតញោមរក្សាសិលដោយកិរិយាយល់ឃើញថាអាត្មាអញហ្នឹងជាអ្នកបរិសុទ្ធស្អាតណាចឹងឯងការអត្រ័យតែមួយអត្រ័យតណ្ហាប្រាថ្នានៅជាតិកំណើតទៀតប្រាថ្នាចង់បានធ្វើជាស្ដេចប្រាថ្នាចង់បានធ្វើជាអីហ្នឹងដោយតណ្ហាហ្នឹងអាហ្នឹងគេហៅថាតណ្ហាតណ្ហានិសិតសិលមានន័យថាសិលដែលអត្រ័យនៅទីអត្រ័យគឺតណ្ហាហើយមួយទៀតញោមដោយទិដ្ឋិយល់ឃើញថាដោយការរក្សាតលណាណាយល់ឃើញថាសុទ្ធិបរិសុទ្ធស្អាតល្អដល់អាស្រ័យទិដ្ឋិការប្រកាន់ថាខ្លួនអញស្អាតខ្លួនអញបរិសុទ្ធណាអានឹងគេហៅថាទិដ្ឋិនិសិតសិលអញ្ចឹងហើយបានវាមាន2ណាតែឥឡូវខ្ញុំអត់បានធ្វើនេះបង្ហាញទេគ្រាន់តែថាញោមអាចយល់អញ្ចឹងទៅមុនបងលោកបយល់ពាក្យថានិស្សយៈមាន2គឺតួតណ្ហានិងតួទិដ្ឋិបន្ទាប់មកអាស្រ័យអា2ហ្នឹងគេហៅថាតណ្ហានិស្សតសិលនឹងទិដ្ឋិនិស្សតសិលទិដ្ឋិនិស្សតសិលបងធីតាមិនឃើញលោកមកលែងហ៊ានបើកមុខមកហ្មងខ្ញុំប្រាប់លោកគ្រូតើចាចូលធေါ်ទៅពង្រៀនទៅធေါ်ទៅទៅកាត់កង់ទៅណាទៅលោកគ្រូណាខ្ញុំកណាចង់ឲ្យសិស្សៗមានមួយលោកបានចិត្តតែពួកមើលលោកទុកហើយមានចៅកំមមានកូនកំមឯងមើលទុកហើយមានធ្វើតែរៀកគេលោកទេលោកគ្រូចាយល់ណាញោមមានអីសួរមិនសួរខ្ញុំលីឯងចាលោកទៅសុំសួរក្រៅមេរៀនមួយម៉ាត់ទេឲ្យលោកគ្រូទៅឲ្យដោះលែងលោកគ្រូថ្ងៃមុនលោកគ្រូប្រាប់ថាបញ្ជូនបងមិនថាមទៅឲ្យកោសក់បញ្ជូនទៅខ្ញុំក៏ចង់ទៅដែរតែខ្ញុំចង់សួរលោកគ្រូថាពេលកោសន់ឲ្យកោចៅមកអត់មិនទេតាមទូស្ដាយចៅមិនអត់ស្ដាយសោះឯងបើស្ដាយខ្លាំងមែនកណ្ដាសងឲ្យកោចៅមកទេចុះកណ្ដាសងឲ្យកោចៅនេះប្រសាទហើយអើយស្ដាយចៅមែនមែនថាស្ដាយសក់ស្ដាយតាមទៅតាមសក់ទៅកណ្ដាសងចាំកែមែនចាំប៉តាខ្ញុំហ៊ានតបមកកណ្ដាសងទៀតខ្ញុំប្រសាខ្ញុំតែតាពុទ្ធេយោកលិតោទោសោពុទ្ធោកម្មតោតាំងមមង្សង្ឃេយោកលិតោទោសោសង្ឃោកម្មតោតាំងយះតំមេយោកលិតោទោសោកម្មោកម្មតោតាំងមមង្សង្ឃេយោកលិតោទោសោសង្ឃោកម្មតោតាំងមមង្សអរគុណលោកគ្រូអរគុណលោកគ្រូជំរាបលាលោកគ្រូធម្មនាស្ថាបាយណាលោកគ្រូកម្មតោតាំងផ្លូវលោក